Olen Arnold Valting. Aastaid on 81 mul nüüd ja mälestused on sõjaajast nii palju, et enne Tallinna vallutamist olime oma väeosaga, mis oli mingi relvagrenaderide varuväeosa, olime Lehtme mõisa all seal juures kaevikutes ja olin parajasti valvepostil, see oli just enne eelmine päev, kui Tallinn vallutati ja olin valvepostil tee ääres seal, kui admiral Pitka sõitis oma masinaga sinna tee peale ja tahtis väeosa juhiga rääkida või ülemusega, et see välja kutsuda. Ja siis ta rääkis seal, et kui siia väeosasse abivägesi või tähendab relvi ei tooda, me olime nagu öelda tankitõrje väeosa, Pantsernjärgi nimetati. Ja meil tankitõrje relvi ei olnud, olime kuulipildud, olid need kõige paremad relvad, mis seal veel oli. Et kui teile abiväge relvi ei tooda, et siis minge oma väeosaga siit koguneme sinna Paldiski alla, et siis Soomest tuleb meil abivägesi. Ja nii palju ma nägin siis seda admiral Pitkat, ta olid oma täitsa vormi riietuses, admirali vormis seal. Sõidumasin oli, seal oli rahvast sees, aga neid välja ei tulnud, nendest ei tea ma midagi. Mis auastmes sa olid? Mina olin relvagrenader lihtsalt ainult. Relvagrenader. Jah, me olin paar kuud ainult seda ajateenistust olnud, nii et ei varuväeosas nagu olime palju. Õiget rinnet meil veel ei ole olnud. See oli esimene. Kas sa ei kordaks seal ülal, mis päeval see oli? No võtame siis orientiiriks Tallinna vallutamine, kui need korpuse tankid sisse tulid. No Tallinna vallutamine oli järgmine hommiku, siis tankid sõitsid Lehtme mõisa poolt meie poole. Ja siis need tankid jäivad sinna, 3 tanki olid, jäivad seisma. Meist, no ütleme poole kilo, ei olnud 300 meetrit eemale. Ja iga tank lasi siis ühe mürsu välja sinna, kus arvati meie väeosa olema sinna kaevikutesse. Muidugi meile pihta midagi ei tulnud ja siis väeosa ülem ütles, et lähme nüüd ära. Andis korralduse ja me läksime ära sealt kaevikutest. Ja hiljem seda kuulsime, et tankid sõitsid siis edasi Tallinna peale. See, mis teil tol momendil, et relvasi oli vaja juurde või laskemoona, mis teil tol momendil oli üldse laskemoonana? Laskemoona ei olnud, meil muidugi karabiinerid olid ja siis kuulipilduvad MG või kuidas see nimetati, mäletagi et enam. Kuulipildud olid granaadid, see oli kõik me relvad, muud meil ei olnud seal. Ja tankitõrve relvi meil kui mingisugust, nagu öelda, ei olnud. Olgugi, et me olime tankitõrve väeosa või nagu öelda. Siis kui te oleks jäänud sinna, praktiliselt ei oleks mitte midagi teha saanud? Mitte midagi, jah. Kui me nüüd tagasi tuleme selle Pitka juurde, kas Pitka rääkis ka midagi Haapsalust või? Kui Paldiski alt, seoses Paldiskiga, et kas teil on Haapsalu alla vaja minna veel kaitsesse või ei? No ta rääkis, et koguneda sinna, nagu oli väeosasel kõik. Aga meie grupp lihtsalt sinna ei jõudnud, kui meil transporti ei olnud. Igale poole, kus me läksime, jalgsi läksime, oli juba, nagu öelda, Vene väeosad jõudsid ette. Ja siis lagunes laiali lihtsalt see. Ilmselt Haapsalu all oli mehi vaja selleks, et siis aidata tsiviilisikute lahkumist. Võib-olla jah, seda täpselt ei tea, mis kavatsus seal oli. Nüüd, mis värvi see Pitka masin oli? Tume masin midagi oli, mäletan jah. Ja seal oli inimesi oli sees, aga need välja ei tulnud. Oli rohkem kui üks või? Ei, seal oli rohkem, seal oli isegi naisterahvaid oli sees. Ja siis oli ikka oma jagu, jah? Vist nagu öelda enda pere enamasti, ma mõtlen. Mulle tundus tooma kord. Kas võib olla võimalik, et nagu mõned on rääkinud, et Pitka lahkus teie juurest ja suundus Vene tankidele vastu Paide pooles? Ei, ta minu teada läks hoopis mis kas läheb sinna Saku või sinna poole see tie, mis see läheb, risti tuleb.
et Jüri poolt tuleb just Lehma mõisa juurest ja sealt ta tuli ja siis keerab sinna paremale poole sinna alla, mis seal on Saue või Saku, mis sealt tagant tuleb. see on siis ikkagi suunaga Läänemaa poole? ja Läänemaa poole ikka, jah. Pitka oli, nagu sa ütlesid, ta oli vormis? Vormis, täiesti vormis oli, aga ta oli sõidumasinas, nagu öelda. Kas ta ise juhtis autot või oli? Seda ma ei usu, ma ei tea seda, nii lähedal me ei olnud, vahet oli ikka nii-öelda üks 10 meetrit ja tume masin oli, sisse ei näinud. Kuna Pitka ütles, et kui teile laskemoona ei tooda, siis teil oli õigus minna koju? Ei, seda korraldust ei olnud. Oli vaja koguneda lihtsalt sinna, kus abiväge tuuakse. Sest ka neid jutte on olnud erinevaid, tead, nii et aga kas saab võimalik olla, et Pitka hukkus või hukati või suri Kose kandis? Seda on kahjuks võimatu öelda, sest meie teada ta läks, ikka sõitis sinna elusena, nagu öelda ja loogiliselt võttes nagu käib mõistuse vastu hakata oma sõiduautoga, naised peal või naisterahvas ka peal, Vene tankidele vastu hakata sõitma? Ei, sinnapoole ta ei suundunud üldse. Tema ikka läks sinna Läänemaa poole. Nüüd ma just natuke aega tagasi rääkisin selle loo, et Pitka ausambaks pandi Jaan Anvelti postament, punakas pruun kivi, et toksiti maha nimi Anvelt ja raiuti sisse nimi Pitka. Mida sa sellest arvad? Kui nad seda materjali kasutasid ainult ära, aga kas see sambal mingi eriline kuju või ei olnud ju, et sammast võib-olla kasutati materjalina ainult siis, aga õige ta ei ole see minu arvates selline tööviis. Võib-olla minu arusaamise järgi see ei ole niivõrd mitte tööviis, vaid eetika ja moraali küsimus, kuidas saab ühe punase tegelase kivi muuta järsku meie kangelase admiral Pitka kiviks. Mul ikka hakkab see nagu vastu. Mis sa sellest arvad? Ma arvan, seda teavad ainult need, kes seda tegelikult seda asja teavad, kes seda sammast vaatavad, ega nemad ei tea, kelle pilt või kelle kuju seal ennem oli vast. No jaa, aga loogiliselt ikkagi selle ei ole selle mehe vääriline see. Kes teab. Kuidas sinu jaoks see sõjatee lõppes? Minul lõppes teega ära, et kui me tahtsime minna sinna Paldiskile, ennem jõudsid väeosad ette, siis suundusime oma grupiga või väeosaga, nagu öelda, tahtsime minna Pärnu. Sinna jõudsid ka tankid ette ja siis ülemus ütles, et nüüd me vaadake mehed ikka ise, kus te tahate minna. Saate üle mere või lähete koju või. Nii et saadeti nagu öelda laiali. Kaua sa nüüd Aegviidus elad siin? No alates 4. eluaastast. Nii et elupõline Järvamaa mees, sest vanasti ta oli Järvamaa. Ja Järvamaal sündinud, jah. Lehtmiste ristil. Tuntud koht. Ja. No sa osalesid ka omal ajal kautla tegemistes. Aitasid seal auke kivisse raiuda ja ümbrust kujundada. Nüüd on näed, et Erna ürituseks on see läinud. No kautla see oli vaja nende mälestust jäädvustada ja sai sellepärast ju tehtud ka. Jah, eks ma olen sulle tänulik ka, et sa tulid appi. Ja need olid tõsised mehed. No mis siis ikka, ma tänan sind, et sa seda rääkisid, et mind vastu võtsid. Vanu kamraad alati hea meel näha. Kahjuks rohkem jah ei mäleta sellest midagi nagu.
aga noh, meil oli vaja seda kinnitust saada, et ta ikkagi suundus teisele poolele ja on ebanormaalne, et ta ei saanud hukkuda oma kümnekonnas erinevas kohas. Kui saaks selle väeosa ülemaga nagu rääkida, tema peaks täpsemalt seda asja nagu teadma. Me oli nagu grenader postil ainult. Ega minuga nii otseselt ei räägitud. Ma olin ainult kõrvalt kuulaja. Kuidas see väeosa komandöri nimi oli? Vot seda ei mäleta kahjuks. Seda kahjuks ei mäleta, jah. Aga arhiivist võiks ju andmed saada. See oli midagi 22. SS relvagrenaderide varu väeosa võib öelda. Ja see oli alles. Ei olnud nagu rindele saanud, sul esimene rinde meil Tallinna juures Lehtmavõisa all. Siin on olemas ka üks dokument, mille on väljastanud Eesti Riigi Arhiiv ja kus on täpselt kirjas, kus kohal sõdis Arnold Valting. Ma loen selle ette. See on siis arhiivi teatis. Eesti Riigi Arhiivi andmetel Valting Arnold sündinud 22. mail 1923. aastal teenis 20. SS grenaderide väljaõppe rügemendi 9. kompaniis relvagrenaderina, ei dateerita, ja 12. augustil 1944. aastal viidi ta üle 20. SS relvagrenaderide divisjoni välivarupataljoni teenistuse, mis ajani teenistus kestis, see dokumendist ei selgu. Ja sellel on alla kirjutanud Tiit Arumäe teadusdirektori kohusetäitjana. Härra Valting, sa nüüd ütlesid seda ka, et kus kohalt võiks näiteks otsima hakata teie komandöri. No üks asi on arhiiv, aga teine asi, kus sa sinu arvates võiks elada või kus oleks lootust teda leida? Ma ei tea, võib-olla kui sealt Anija kandist kuskilt, Harjumaalt ikka igasuguses otsida võib-olla. No kahju, et nime ei mäleta, jah, sest see on. Sest on aega liiga palju mööda. No jah, ja kokkusaamised olid ka nii lühikesed, et ei olnud ju pikaaegsed. Jah, no see, nagu öelda, alul õppelaagris Kloogal olid ju teised ülemused ja kui viidi sinna Lehtmavõisa alla, siis olid juba teised jälle. Kahjuks nime ei mäleta. Arvestades seda, et sa olid Saksa sõjaväes, kas sa või milliseid repressioone üle elasid Nõukogude võimu poolt? Ei ole midagi elanud, selle koha pealt ei. Võib-olla sind päästis see, et sa olid väga lühikest aega? Kindlasti päästis see, et kui väeosa anti valida, kus tahad olla, millis väeosas, siis valisin nagu öelda Pantseri-Jäägri. Ja ma ei teadnud õieti, mis selle omadus on. See omadus on see, et tuleb tankitõrje kõigepealt eesliinile minna. Ja et see oli ainult, saime kõva nii-öelda tehnilise väljaõppe või see teoreetilise ka. Siis võib-olla see väeosa hoiti ja sellepärast jäime nii-öelda alles need mehed, kes selles väeosas olid. Muidu tavalisest teistest väeosast läksid kogu aeg kas Tartu alla või kusagile täienduseks, kes jalaväest tavaliselt teenisid. Aga me olime nagu tehniline või eriti väljaõppinud väeosa, meid nagu hoiti selle arvel. Et nagu kui saab vastavaid relvi, et saab tankile vastu saata meid. Aga järelikult relvad jäid tulemata ja mehed nagu jäid vist alles ka selle pärast. Loogiline ja muidugi, mis sa teid ikka lahingusse saadad, kui relvasi ei ole. Hoiti järelikult selle pärast meid. Muidu oleks neid saadetud kohe kuskil eesrindele. Aga kes teid põhiliselt kamandasid, kas nüüd Eesti mehed või ikka läbi Saksa? Eesti mehed olid. Tavaliselt oli vist niimoodi, et Saksa mehed kamandasid Klooga laagrist, kui olime seal algusel. Aga pärast, kui siin juba välja toodi meid, siis räägiti nii, et need on Soomest tulnud Eesti poisid olid väeosa ülemateks meil.
eestlased olid vähemalt, sakslasi ei olnud üht. Need olid, kui Soomest tulnud, siis nad olid Soome poisid juba. Need olid juba Sellise nimetuse all. Kas sa oma endiste lahingukaaslastega või võitluskaaslastega, kellega olid ka kokku saanud öelda? Ei ole, sest need olime nii-öelda viimased mehed, kes olid igasuguste pikenduste peal. Ja meie külast vähemalt selles väeosas, kus mina olin, ei olnud ühtegi meest, kes muidugi sel ajal veel teenisid, aga neid on paar meest olid, aga need on surnud, aga need ei olnud meie väeosas, need olid kuskil jalaväeosades. No jah, aeg teeb oma. Ja. Kuidas sul endal tervis on nüüd? No ei saa nuriseda aastate kohta küllalt hea tervis. No võib-olla need elukombed on ka seda tervist taganud. No ma olen spordimees noorest peast, nagu öelda. Ja no näed, nii et sport on ikkagi tervis. Nagu öelda, seda tervist ka säästa. Mis alaga sa tegelesid? No, kuidas öelda, enamasti jooksud. Siis me oleme ühesugused. Kuidas see on aastaringselt jooksuaeg? Jooksud ja pallimängud ja niisugused, mis üldkehalised võistlused. No ma tänan ka selle täienduse eest siis nüüd.